Malo. Lenei mataupu taua lea ua lamalama faaiu le saunoaga a le sui usufono mamalu. Aoao, vaai le mataupu lea i le ma'i lea na aumai i le alia. E le taugamalie le upu lea. Tatau ona fetuunai le Ofisa o Vaa pe a faapea se emergency le mea lea. O le vaa o le vaa a le Malo e pule tatou i fetuunaiga i taimi o faafitauli ma taimi o tuga. Ma faafofoga mai foi le Pulega o Vaa e tau. Stop normal. We take compliance seriously here. We're very thorough. Four eyes everywhere. I had this problem at my last place. And? We used ADP. HR, payroll and workforce management, working as one. And compliance built in. Compliance should give confidence, not slow everything down. Getting unstuck starts with good payroll. Ono faamaoli, Fagalii, Asau ma Maota, mea lea, emergency ia. Faafetai le logo mai, ma lea lava e toso a. Toso mea nei o faafitauli e 20,000 e sau ai le vaa atoa tele e tau aumai le gasegase toatasi. Silasila vaa o ao ma outou ma le tou Matagaluega. Lea silasila i le mea lea tulaga o le vaa e aumai tagata pe a oo le taimi o faafitauli ma le taimi e tatau ona aumai ai o le ola. Ua silafia o lo o tapena le tulaga o le tatou falemai fou mo Salafai, ona la o le mea lea e saunoa i ai le tapenaga e oo mai i le taimi lenei o lo o faatalanoa le Malo Mentona e faalelei le tatou falemai i Salelologa. Tapena lelei ai le tatou falemai lea i Tuasivi mo le faamoemoe. O le mea la lea, o le fetuunaiga ina ia lelei le service o le tulaga o le falemai mo Salafai faapea foi le tulaga lea. Ua matau Namulau'ulu lea ua e folasia i malae le tulaga o le tatou lakapi. Lea foi e faafofoga mai Samoa atoa i le folasaga lea ua e folasia i le Maota e uiga i le lakapi. O le lakapi, o le taaloga e pele ia tatou uma. E leai se Samoa e tasi e le pele ia ia le lakapi. O le fesili i le taimi lenei Namulau'ulu, o fea lea ua i ai le tatou lakapi? O fea le tulaga lea ua i ai le tatou lakapi i le taimi lenei? Mai le taimi na amata mai ai le asaasaga o tatou matua mai no e faatulaga le taaloga. Tatou maia le top 10 sa tatou i ai, ua le iloa po o fea lea ua tatou i ai. E le o ni mafuaaga la na ala ai ona mafua ona pisa le atunuu. Ma e le o se mea foi na amata e au le mea lenei o lou sa'i i le mea lea o le lakapi. Faatoa ou sa'i i le lakapi ina ua faapea mai Ausetalia, Laauli, e tatau ona e saini le 50 miliona lea e fesoasoani i le lakapi a Samoa. Ae sa leai se aafiaga o le Malo. Pau lava le mea a le Malo na fai, lagolago. O a mea uma na manaomia, lagolago. E oo foi i le taimi a o afio le Afioga i le Taitai o le Itu Agai i le lakapi, na o le lagolago lava. Aua ana leai le Malo, ua leva ona leai se iuni lakapi i aso ia. E aumai la i le taimi lenei, o le galuega lena lea e faaauau. O le mea e tu ai le Malo i le vaai ia aua ne i faaletonu le lakapi a le atunuu. Ia lea ua faamavae aloaia le Afioga i le sa avea ma Taitaifono. Ona o upu ma tala nei tatou te alalaga pea, o fea o i ai le pulega, a o fea ua oo i ai le tatou lakapi i le atunuu. Lea la ua oo mai i le taimi lenei, malie lau Afioga Namulau'ulu, o le mataupu lenei, o lo o taatia i paga le tatou talanoaga lea e faatali. O le manao o le Malo e lagolago le lakapi a le atunuu, e le se mea laitiiti. Ua tatou oo i faatumutumuga e gata ai le tauleleia o Samoa i le lakapi a le atunuu. A o le a le taimi lenei? Tamata mau. Ua le iloa po o fea ua oo i ai le tatou lakapi. Ua uma ona ou tautino i le World Rugby e tulai le Malo e lagolago i le lakapi pe a sao le pulega e saofafai e vaai le lakapi a le atunuu. It's the people's wish, it's not my wish. It's not because of the Prime Minister wish. Leai. O le manaoga a tagata Samoa, sui le pulega ona ua faaletonu le tatou tupe. Lea la e oo mai i le taimi lenei, ia lea ua e saunoa mai ua e malaga i fafo ma faatulaga le tatou nofoa mo le World Rugby. Ia ma a fono e aumai on behalf of the government, ia ta talanoa ona fea o le a fai ngā mea. Ia, o moomooga na, ma o manumanuga foi na. A faapea se tulaga la me na ta le feiloai ai e te le i malaga i lau fono e faapea mai Laauli, o le mea lea e faapea, faapea, faapea. You are speaking on behalf of the government. Ae malie le sui usufono mamalu, taatia le mataupu lea, se i toe fono la ua uma ona fono uma iuni lakapi a Samoa e fai le tonu mautu o le mea lea. Tasi lava le augiga lea e augani uma ai le tele o iuni laiti nei, ia sui le pulega ia toe lelei le lakapi a le atunuu. Ia lea la ou te nofonofo nei i faataitai o le Malo ma vaai pe mate tou te augani mai ae fai foi o le augani atu o le Malo, ia outou alofagia le manaoga o le atunuu. Sui le pulega ona faatoa lelei lea o le lakapi a Samoa mo le lumanai. O le tali atu lena, e le maua i i ia oe ma au se tali o le lakapi. E maua i fafo atu o la e faatali mai e na tatou talanoa muamua, na soa ai lea o le pule po o fea e iu i ai le talanoaga ina ia manuia le lakapi a Samoa. O si au faaoloolomaau lea, e fai foi o lou faaoloolomaau mai. Na o le toatolu o outou o lea e lavelavea le mataupu, a o le atoaga o Samoa atoa o lo o naunau ina ia lelei le lakapi a le atunuu. Ia, ma lou agaga faaaloalo. Malo, malo faafetai i saunoaga a lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, Se mea fia faasao i le saunoaga O, manuia le Taitai le Itu Agai, o fea le le te e te agai i le sui ia lelei, se mea fia faasao pe fia faamalamalama i lakapi. Faasao ma faamalamalama foi. O le itu taua, ona o lea e lagolago e lakapi a le lalolagi ia lakapi a Samoa. Ma o lau matau i le tele o au, sa lelei ua alu i lalo. A o le mafuaaga foi lea e aafia ai tatou, ua taofi e le Malo tupe. O tupe lava e mafua ai. A o ai na taofia? Taofi e le Faigamalo lea. O le mea sao lena e tatau ona faasao. A leai se tupe e le mafai ona alu i luma taaloga. O le mea ou te ofo ai, o le faigofie i le Palemia ona saunoa se mataupu leaga te silafia. Taunuu mai loa le FASICO taofi tupe. Ia o le faamalamalamaga lena lau Afioga. Lelei, faafetai o lea ua maua atu. Ia, taua nei e i ai se isi mea e fia saunoa ai le sui usufono mamalu o Faasaleleaga. Ia, tulai mai lau Afioga i le Palemia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, taua na faamalamalama. E le i aveesea le lagolago a le Malo even foi ua matou maitotonu. E le i ai se taimi na aumai ai se talosaga a le Lakapi Samoa e le i talia. E oo i le taimi o Fiame, na talia. A o le mea lea na lumanai nei, o le mea lea na aumai e Ausetalia, o i ina na ou taofiofi ai. O le tala a Ausetalia, seiloga e saini le Malo, faatoa aumai le 50 miliona Ausetalia. O le a le vaai faaau o lea ua fai mai Ausetalia, you are responsible for the money. Accountability ma le transparency o le tupe lea o le Malo. O le a lau silasila Namulauulu pe a aumai le tupe lea ae faaaoga sese? O i lea sa ou toatai ma sa ou tolotolo atu ai ma tatou talanoa. Afai lea ua faunoa mai Ausetalia seiloga e saini le Malo faatoa fai lea o le tupe lea, o le vaai a le Malo, e ma sui taupulega. Ona mautinoa loa lea, e sefe le tupe lea lea ua aumai Ausetalia e fai le lakapi. O le mafuaaga lena. Na e fia faasao le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai, e le i ai se taimi e tasi na taofia ai le fesoasoani a le Malo i mea na fai. Na fai lava. Ua ala le tatou taimi mai le 20 tausaga talu ai, lea la ua tatou oo nei, 30 Samoa i le lalolagi atoa. Fea le mea sa tatou i ai, sa tatou i luga o le top five. Fea le tatou sevens, fea le aua-teine, fea le 15. O le faamaoniga lena o le tala. Afai o faaletonu le pulega, sui, e le o ne tagata le atunuu e omai e vaai taaloga lea mo Samoa. Matou faatalaula atu na nei faasao le mea lea leaga lea e tulai mai. E tulai mai fai mai na taofi e le Malo, e le i taofia e le Malo. Mai la faamaumauga. Mai faamaumauga po o fea e i ai ni taofiga na taofi Aua le e le toia Malo. le va, aua le toia le va, malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, aua le toia le va. Mea na ou toe fai mai mataupu i leaga lea Aua sa le toia toia le lea sa va. Taitaifono. Taatia le mataupu tatou fono i fafo. Aua e tou te fiu tou te alalala mai. You fail. You fail to run the rugby i Samoa lea e tupu ai le mea lea. Malie le Taitai o le Itu Agai, se o lea e i ai le Fofoga Fetalai e faatonufolau atu le tatou galuega. O le lei lei lava foi le faasologa o le tatou galuega mai lena vaiaso ma lenei vaiaso. Malie lou finagalo o lea se i tau tali atu le a foi o le o le Malo lea e tali agai agai i o i le lauga Faasaleleaga 3. Malie mai lou finagalo. Faasaleleaga 3. Ia, taua ne i te i ua i ai se isi mea ua maea lou taimi faauma mai le lauga faamolemole. O le matua alofa ia e ote. Sa. E le faapea foi o tea le uluga. Leai. Ae e i ai ma manuga o tulaga ia ona o le tatou va ma le lalolagi. O le mea faasao lau Afioga i le Palemia, leai o le o le fono lava ia o le fono a le lakapi e le talimalo le Malo ae na ala ona o le latou amanaia foi o le vaai mea o le lagolago atu i le Malo. A o le o le o le fesili sa aumai, sa tali e Fiti pe tali e Ausetalia pe tali e Samoa. Ofa le lakapi Samoa, ma talia le mea na i Samoa. Avatu le iloa, se i tatou feiloai foi ma le matou Malo ma faamalamalama ai foi le latou pitolaau. Faamalulu atu ai i lau Afioga, ia leaga na ou faalogo mai lava i le vaalele o e saunoa, aua tatou te talanoa i telefoni, aua tatou te o i le faamasinoga, aumai i totonu o le fale o Samoa mataupu ia tatou te soalaupule ai. Le agaga lena lau Afioga i le Palemia, ua ou talanoa atu ai faapea, o oe le tama o le atunuu, lea ua e tulai mai i le foe. O le mea moni, e to'a le mataupu lea, le a saunoa lau Afioga e faaopoopo. Aisea, lea ua e tulai mai i le tofi Palemia, ae tulai e tulai Samoa, ae alaala e alaala Samoa, o le faaaloaloga lena ua ia te oe. Ma ou te faaoloolomaau atu ai i tatou vevesi vevesi, e leaga ua tupu ia Fiti, ua tupu ia Papua New Guinea. Aveese le membership. Ua manino foi le tala a le lalolagi, respect the current legal framework o lo o i ai i totonu o le Ia, malie le sui usufono o Faasaleleaga 3 ua vaelupeina lau saunoaga, o lea ua e faafofoga mai ua tali le Afioga i le Taitai o le Malo, laolao i fale i isi taimi pe a faapea ua suia se fono a le Union Lakapi. Ae faamaea mai lau saunoaga faamolemole. Na ona ou afe atu lava i le tapuaiga a si ou itumalo, ia, faafetai tele i le tapuaiga a lau susuga i le Nofo, lau susuga i le Malietoa. Afio ia lou fala fualoloa ma lou talaga atoa ma lou nofoa vaevaeloloa, ia o lau malelega e faalogo i ai Samoa. Faapena ona afio le Aiga Sa Malietoa i lona foi faleafia, le alaalafaga o Solia, ae matua ia Mago ma Lasiufanua, tapuaiga i Sapali, ia faafetai i la outou faaaloalo ma la outou faaeaea lea ua osofai ai i le nofoa nei. Le galo foi le tapuaiga si ou nuu ia Safotulafai, Ua le lua ma le toalima ona alo sa lalo ma alo o le Malietoa. Le maopu tufuga ma le Gaaimalae. Ia, le lua toalua ia Tuinani ma Namumau, le lautino laulei ia te oe Safotulafai o oe o le pule, pule matua. Faapena si ou nuu ia Tapueleele aua lau fetalaiga Fuga. Ia, faapena le foi fale na toese ia Saivalasi, maopu tufuga ma le tatou nuu ia Safotulafai. Ia faafetai le nofo tapuai, nofo tatalo. E mafanafana lava la outou sui i le tulaga o lo o i ai tauaina o tatou tofi, ia ona o la outou tatalo ma la outou tapuaiga. Le gata i lea, ia o tapuaiga a le nofo a faafeagaiga, lau susuga i le Toeaina, lau susuga Tesimeta Masaga, aemaise ia auauna a le Atua i so o se fata faitaulaga o Samoa o lo o i ai. Faapena ona faafetai atu ai i la outou tapuaiga. Ia, ae i lenei itula, ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o sao na a le matou itumalo. Faamalulu atu ai foi i lau Afioga, le a foi se faamatalaga ua paopapa tautagata i lau faafofoga, aemaise foi lau Afioga i le Palemia ma le mamalu o le tatou Palemene. Ia, malu ave fale i so outou finagalo. E pei foi ona e saunoa, leai, o totonu lava o le fale lenei o Samoa e lipoi ai upu a le atunuu. Lelei pe leaga, aumai i totonu i i. Agaga faaaloalo, manuia le Fono a Samoa, faafetai. Malo faafetai, Faasaleleaga 3 tusa o lau saunoaga, ia e ui lava foi ua tele laitiiti lou taimi, ia a o le afaina o lea lava e tuuavanoa atu lava le Nofoa ina ia tausi le mamalu o le tatou Palemene, ia ae leai foi se vaega tatou te soli ai Tulafono Tumau. Ui o lea, ia e tautua mea uma i le filemu o le Alii. Talu ai ua tatou oo mai i le tatou malologa masani o le afiafi, ou te faasilasila atu ua faataatiaese Taualumaga a le Palemene mo lana malologa o le afiafi. Natural Samoa water, the taste Ia, lena of ua nature. fai sina malologa o le tatou Palemene, ia toe usi mai la Moemoa, ia, pe a toe amata.